Scusa qua, un scherzo No, l'apri bene, bene Megliari, scusa, mi dispiace, tocca un po' Aspetta, aspetta, scusa, prego, prego Oh, no, ce la gioco Non vale niente, io che sì Mi vanno No, no, scusa, via, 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 via Via, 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 via Marzoi dove fate male Oh, bello, cosa pure va No, no, te stavo lavorando Scusa qua Non c'è molto Così è sempre Si, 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 sì Si, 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 si Tenevo, tenevo, mi lascia a posto Tutto, tutt'à, tutt'à, tutt'à Il cuore Grazie. Grazie. Saluto, Ivan. Saluto. Viva. Tato. Grazie. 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 Questa è la riva di Libano e Marcano.